Nongo kwero ikase Kaunti ya Nyamira asebono amabererage siasa agendete gukina ase Kaunti yugati yabarai bali bakomosiro mugabana we Kaunti yu Amos Nyaribo amo no mubunge onot muglango Joasi Nyamoko mubungo onakuru West Samuel Rama oyu ole omosani bo Onyamoko aseboigo omonogeri bwe bunge ye Kaunti Nyamira enokokero no MCA oitibo Ramex Square babeire bakomwegero mugabana we Kaunti yo ya Nyamira Amos Nyaribo yene kiribuna libera litindi lyage siasa ni oriendete kwenekiwa ase Kaunti yo ya Nyamira omoliko ito chob mangi korwa ase Kaunti Nyamira na toreni roboti rokobwatia. That's what we need to do. Nende ine constitution sura tuwale tuwebwata order moko andamande bia. Asante. Ekero amaberera agenda gukina ime Kaunti Nyamira nigo siasa chintindi chiarorekanire ime bunge ya noti mugirango ingize batana no muchumba ngubwa tibaratara abantu bayitu bintu kindi wose nangaine ri speaker my brother tigato ntutige pi ile mambo ya kuja kwa matanga wakati watu wako na huzuni toma wanza kubeka siasa nyingi asoko ngusenana kwarorekanire egachia barai bakomwa okoboko umugabana bwe Kaunti Nyamira Amos Nyaribo n'umubunge onotumugirango Joasi Nyamoko ingana yatagete chinga kicho muswada bukoganya komorusia umugabana Amos Nyaribo ekerogo asako mochia egachia barai asoko bwaterana naba MCA elinde koligya komoruania abori batwekana abantu baisiko basali account yeito itubangete bintu koje korera MCA bwe wodia itibo Ramex Square no monogeri bwe bunge Kaunti Nyamira Enoch Okero negachia barai barorekanire ko babusio ase gwakera umugavana ekoko na komomochia umubunge onotumugirango Joasi Nyamoko because kerugurie none chiga chiempi chigokora meremo Nyamoke budget ya entura ya ramono asoko korra abantu asia ile national government yo mheshimiwa Nyamoko njengo kuminde sana umuntu agukwana mangana amange umubunge onotumugirango Joasi Nyamoko aseme sangerekano abwate ewikeye nigate besitaligo chugwancherana kogoseraliwa nabarai abo ase aligereti gokora amagenderero tutabwata na necho wakati nilitoka hapo mimi ndio nilijenga ile boma ile mnasikia zile viti ambazo wanakalia mimi ndio nilienda nikazitoa China alikuwa wanawa tongora kwa Toma isikuwa jitageka virechikana tora atwali kinikebe asubo siwana sana. Yobano boete they fear yobano boete sana. Abasebo won't speak and I'm telling you the truth. Otomante kurgenda na tokora. Toko meto muskonya karo mo MCA, olikaro mugabano yakabo moteleta nekubwate na tokore tusikeze ituju. Engana gikeliwe no mubunge onakuru town wa Samuel Arama oyoko mochia omo MCA oitibo Ramex Square elietarinde enana no monogeri ngwaro rese biro rese MCA aria constituency ya Nyamoke keraba kongora Nyamoko mheshimiwa Nyamoke MCA ye wodi ya audere na kukwana kabisa amount eba na kina ende side eliende speaker na chia ka ngepara na nende speaker jo ngamaje nga ye speaker ko rwamaje ne jita njoma de bintu bya Nyamira ambi kumetsa ensemo y'abamenyi nigo bagike iri siasa ekyo asaba goteba nigo kirachiko irania amagenderero maega kibara cheto chiasalikire sana na especially kyo mo MCA enana yale gwanje tige siasa yebitina na siasa yeretio atokonye bare gochonya gokiania kibara cheto bari yo gesaligete etaikonyara gweteka utwari gusabya serikali emyoke tokonye kibari ekyo egere tunyare gweta nona abantu atokobogoria Niganga bakanya siasa tako takonya. Ngojinanja mwana takonya. Atu abuse na sukuru yake kwa kunya wakianyira besakere gento. Emyaka 5 yaani. Nko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.